Dan un kan go even na wan fu den apart even, Tata Yaw. A man dati na wan fu den kabra. Na wan Kromanti toch? Yaw. Na wan tapiorka. Ya. A man na wan kabra. Oh, taki, taki. Yaw na wan kabra. Pramisi fu den bigi wan. Ya, san un no mus e kibri sani son leisi. A man na wan kabra. Te wan yaw kisi wan man of wan frow, a blaka fu en ai e drai, a ai e kon weti precies leki te wan fisi lasi watra. Dan den man e balsem a man. Fu a man skin no pritipriti. A weti san den man e weti a man, na balsem den man e balsem a man. A no gewoon pemba yu e teki, dan yu weti a man. Nei. A pemba e kisi bepaalde sani ini. Toch, yu e meki wan sani, wan balsem, dan yu e balsem a man. Toch, yu e balsem a man. Te a man e gwe, yu e tapu a ai, omdat te wan sma e gwe, yu e tapu en ai fanowdu nanga, omdat anders a kan breni. Dan yu abi a man in graad. Efu yu luku, mi brada Edwin, efu yu go na te den man e tyari wan dede go na sabana, dan efu yu luku fa den dragaman e waka, dan efu yu luku wan yaw, dan yu o si tak' a sa e dansi. Èn kon un toets a man pikin moro dipi, tak' efu a man na dati. Kon un luku te wan yaw e kmoto, pe a man e yaw, pe a e kmoto kon. O Yahweh, Yahweh na Gado, hè? O Yahweh, yaw komoto a sraman no, fa yu si a teki en ten. O Yahweh, nanga Gado a man e taki. O Yahweh, yaw komoto a sraman no, fa yu si a teki en ten, a kmoto na sramani. Sramani is het rijk der doden. Oh. A man kmoto in het rijk der doden. Èn a e kon tapu a libisma. Dan a man e kon tapu a libisma. Toch? Dus, èn te a man e gwe, yu mus si a man e gwe nanga baka. Ya, zie ik vaak. Ya, a man e gwe nanga baka. Dan den man e fanga en. Dan den man e fanga a man. Omdat efu a man doro gron, a kan taki a man teki yu tyari gwe tu ini a rijk der doden. Dus den sma no e sabi den sani, son leisi den sma e libi den, of den sma e si a sani. Want a tra man sa e kon direct kon fanga na wan ferman tu, a man dati na nyan a man e kon suku. Den man e denki na moi sani. A gisri. Gisri na a arend. Ati fowru. Nee, fosi yu plei a opete, yu e plei a gisri. Na a man dati den man, a man e bari: Mi si Ankoba tobi, mi si Ankoba tobi, mi si Ankoba. Dan yu si a man e meki en moi, a gersi a moi sani na, teki a man e kon teki na dede tori. Ma te den sma de dape, den sma e meki ai, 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 ai. Na a man dati taigi opete tak' anga no wan. A man na du a man e kon du direct. Dus a kulturu moro dipi leki san son man e si. A sani na grap, brada Edwin, mi no e plei nanga san mi no e si. Er is meer tussen hemel en aarde. Nee, mi no e si en leki grap.